Mapan naidaba atiagi lamkhay ngak selliba Lainingthou Salailen amadi Lairembi Konthou Zamtam Phagi Machanupani Lainingthou Khoriphaba Nambol Leva Ching Amada Lainingthou Khoriphaba gi khubamne Sagol Kangzai amadi atai atopa mukna gumbagi masanada Lainingthou Khoriphaba gi maming panbe Sana khonabada thoidokna maming leiba lai ase Lainingthou Khoriphaba amadi Lainingthou loya lak bobo maming panbe adungai matam ama sagol kangjai sanaba matam Lainingthou thangjingi kangluf amadi Lainingthou marjingi kangluf sanaba matamda Lainingthou Khoriphaba na Lainingthou thangjingi kanglup tu yauduna sagol kangjai sanaki haibagi thajanabi lei mapan naidaba atiyabu ngak senbiriba Lainingthou Salailen amadi Lairembi Konthou Zamtampha anina machanupa Khoriphaba phangjarba matungda kainaki Mamana nauna thadok lamlaba Lainingthou Khoriphaba na mamabu thirakpa matamda moirangi manakta leiba khori kaithelda thungdare angang oriba Khoriphaba na mafam aduda yauraba matamdadi numitti takredo umamamba matam oibana mahak kappa hore thajanabi sulei angang oiringai matam Khoriphaba na kappa matamda lai amadi lai nurabi lising kayana Khoriphaba na kappa matamda themba ngamkidi Kaina thangda Singkhairel apambana nauthem isai saktuna Khoriphaba bu themi madumak Khoriphaba nauthem londa yauri adugi isai aduni mama oibi singna mocha themba matamda hek hek sakpa tha thabung ton nacha morambi pobi sanam nambige haibong sarong amatta hunthabira o asumna hek sakpa isai dumakne adumna Mama thirakpa matamda numit takhibadagi Khoriphaba kappa hore singu thangjing amadi mahakki loinabi koiren leima kapliba angang adugi manakta lae chingu lai oibana angang adu masak khangi kapliba angang themle angang adubu nawyok nawkon tawre chawra sare phadri phoba yokpi thakpire angang aduni Lainingthou Khoriphaba Lainingthou gi wari sakpa sonbada loiba naiba natte mahakki matik magun mutnaidana wari na duna lehugani mapung phaba wari athuba matamda puduna laksagi taminase